Na musay-musay na sabgita ni Jalot Ili Kalo niya Rajiki. Another night, another ngulang. Wow! Hello mga kadanggit. Sangom to ngulang na sabgita Kalo niya Rajiki. Ngayon gabi huhuli naman ako ng pusit. Sana meron huli ko. Let's go! Unang huli na pusit, maliit lang, at least may pang-ulam. Pangalawang huli na pusit, standard size. Bale Rajak, shout out sa'yo Rajak Balad Ajik. Pangatlong huli na pusit, maliit din. Bale Dix o Diking, shout out sa'yo Anwar Jaapar. Pang-apat na huli pusit, standard size. Bale Walid, shout out sa'yo Walid Dishar Alipakmi. Pang-limang huli na pusit, good size. Bale Padsri, shout out sa'yo Arpadsri Jakaria. Pang-anim na huli na pusit, maliit din. Pang-pito na huli pusit, standard size. Bale Ibang, shout out sa'yo Ebs Jamardin. Pang-walo na huli pusit, maliit din, mas maliit to. Pang-siyam na huli pusit, standard size. Wow! Bale ayan, pauwi na ako. Salamat sa panonood. Bye-bye!